Dros yr wythnos diwethaf yn y cylch defed, ni wedi trafod tipyn am lan. Wel, dyma ni, meistr y Gwlan, John Davies, Gwlan. Croeso ato ni. Croeso I Cynefin, Meinir. Wel, am le hyfryd. Siwr mae'r ymateb wedi bod i'r pentre? Bendigedig. Mae'n agoriad, mae popeth ma o'r rhan David, i gael yr NSA, pobl sy'n gweithio ar Gwlan, I ni masgol fel bwrdd machnata Gwlan, dydy'r rhan o gwmnïau sy'n gwerthu David ag ati a popeth I wneud y David. Dyma wir pentre y David. Dathliad go iawn, a be dwi'n edrych ymlaen I flasu yw'r hufen iawn I cael ei greu allan o laeth dafad. Ti wedi blasu fe? Odw. Hyfryd? Odi, dyn ni'n recommendo fe sydd oedd y boeni. Byddwch chi godro David yn Gwlan cyfod i'n troi rownd. O fi'n gweld ti nawr, ti'n dal cni gorau'r sioe wrth o Elfyn Owen a'r teulu. Gwed wrth mwy amdano fe? Wel, Cnefin Bluefest Leicester, Cnefin D yw hwn. Pawb yn meddwl felly bod yn gwerthu Cnefin D, ond mae Cnefin y Bluefest Leicester, D neu wyn, yn gwerthu'n dda. Achos mae fe'n un o'r gwlana sy'n yn y wlad yma sy'n bron yn gallu mynd nesaf y croen. As wyt ti'n cael gwlan sy'n mynd nesaf y croen, tebyg i'r Marino, a Bluefest Leicester yw'r gostau yna sy'n gyda ni, mae hwnna'n werth mwy. Ac o beth mae hwnna'n olygu weri? Chi'n gwisgo fe heb gyffo roi lining na dim byd? Ie, gallai ti wisgo fe heb lining, a mae rhai pobl yn gwneud gwisg priodas allan hwn. A mae fe yn fendigedig priweli di gwlan yr penbrith Caerlir de a'r gwlan yma. Gwlan di, ie, a cofiwch, mae yna werth I gwlan di. Pawch y dowliau dan yr llysiau, mae yna werth I gwlan di gael. A ni fel ni'n gwybod, mae Elfyn Owen fan hyn, mae wedi cystadlu yn nifer y clasys eraill, ond mae hefyd yn cystadlu yn defyd byw y Bluefest Leicester hefyd. So mae gefnogwr mawr o'r sioe, a fel ti'n gweld, mae'r gwlan yma, hyd yn oed I deimlo fe, a ni wedi cael nifer o blant bach yn y mewn teimlo hwn, a ffili credu beth eriod o blan falle wedi teimlo beth yw gwlan rhwng y busedd. A mae hwnna'n brofiad fi'n credu sy'n ni'n gwneud mwy ohono a ddysgu'r to nesaf gwerth gwlan a'i werthau mewn pob cymdeithas. Achos mae'n amgylcheddol, dyma y peth gorau gallu di gael. Pentref addysgiadol hyfryd. A mae hanner pwys y cni yn garbon? Odi, hanner pwys y cni yn garbon, gwlan yn garbon, sori. A felly, I ni ddim yn cael ei dalu ymdyn ni fel fferwyr. A mae'n byti bod yn bryd i'r Llywodraeth ma sylweddoli faint I ni'n rhoi nôl mewn fel ffermwyr I amgylchedd y wlad ma a'r byd. A hefyd, newyddion da, mae pris glân ar gynnydd. Odi, mae fe ar gynnydd a mae mwy o ddefnydd yn cael wneud o ge. Mae pobl, mae mwy o gymnïedd yn defnyddio fe a sgwrs I ni gwerthu mwy yn dramor, ond beth I ni'n moyn neu mwy na dim yw cryfhau y frachna'r adre. Mae hynna'n creu swyddi ac mae hwnna yn beth da I ni fel prydeinwyr a mae ni'n gofio dwy prosesu gwlan neu glynau gwlan sy'n gael yn y Northern Hemisphere. Mae'r ddoi yn nhw'n swyddefrog. Mae sy'n ni gadw rheini'n swyddefrog, cadw gwlan yma a cadw swyddi a pobl I fwynhau gwisgo gwlan. Mwy o ddillad glân. Wel, diolch ar y nodyn yna. Nawr, ni wedi gweld y ddafad, ni wedi gweld y cni, a nawr mae'n gyfle I ni siarad gyda Iona, sydd hefyd yn trin a thrafod yn prosesu'r glân yma ac yn gweu gyda'r glân. Iona, you've had a busy week. Tell me, what is this beautiful thing behind me here? Well, the Brecknock Spinners, Weavers and Dyers Guild wanted to take part in the showcase county of the Royal Welsh for 2026, which is Brycheiniog. So we decided that we'd do a tapestry showcasing all the different breeds that are in, or fleeces that could be donated in Brycheiniog for this. So we've created the tapestry and the header has been woven before we came to the show and the public has done the rest of the weaving. So we've got 62 fleeces donated from 30 different farms within Brycheiniog and there's been that's 35 spinners from the guild that have washed, carded, spun and plied the wool. That's a lot of work. It is a lot of work. And then the public has spun it, but the weavers and the spinners have been from 8 years old to 90 years old. And what an experience to everybody who's been involved. It's been amazing. Personally, I have spun 21 different breeds.
So you don't do a lot, you just do a little bit, but you get the experience of all of that. And then we've got it here to show for everybody who comes through and wants to have a go. If this piece of tapestry could talk, it would be very interesting, wouldn't it? All the breeds, it the history and the would culture indeed. behind all of that. Yes. And what are you going to do with the special article after you've finished? Well, it's going to be kept in the guild, and we do a lot of shows around this time of year, and it's going to be on show with the rest of our banners, like at the back of the tent. Well, brilliant. Llongyfarchiadau. What a fantastic experience to all who's been involved. It has. It's been great. Enjoy the rest of the show. Thank you. And hope you'll finish it by the end. We hope so, but we're not quite that hopeful. You've got a few more hours left to go. We do. Please come along. Yes, everybody come along to just try and finish it. Yes. I'm sure you'll do well. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn.